Guys, sekarang aku mau membuat slime activator. Kita pertama siapkan alat-alatnya, wadah dan pengaduk. Ini untuk aduk-aduk gitu ya. Terus bahannya ada sunlight, ini bisa juga pakai normal lem. Ini juga ada lem, ini bisa pakai lem apa aja terserah. Yang penting lem putih ya. Terus ini ada activator, ini aku bikin sendiri. Sekarang kita mulai cara pembuat. Pertama kita tuangkan lem dulu ya. Terus kita tuangkan sunlight. Aduk ya. Udah segini aja ya, cukup banget. Terus kita aduk-aduk. A few moments later. Terus kita tambahkan activator. Aduk dulu. Gunakan. Berhasil enggak ya? Nah, berhasil. Setetes coba ya. Coba. Kayaknya bisa nih. 5 tetes bisa ya, berapa sendok juga bisa kok. Oh guys, ini udah nggak menggumpal gitu ya. Kita tambahkan aktivatornya. 5 tetes juga cukup kok. Ini dapat. Ya, sebenarnya tidak berhasil guys. Coba kita tambahkan aktivatornya. Gagal. Akan menambahkan Agar. Aku akan menambahkan bedak ya guys. Bedaknya ini harus pakai bedak ini. Ada guys, bisa. Tambahkan lagi ya. Maaf ya guys, udah kakak saya jadi pengganggu. No, God! Bisa deh guys, bisa dia. Wih, udah tuh guys. Kita taruh terpanjang ya, selama 1 jam. Oke guys, setelah taruh di freezer 1 menit ini
sampai sini dulu ya. Like, comment, subscribe ya di bawah ini. Bye bye.